Pedro Willkapasa. Maypin kanki qarinka. Llapan suyuntin runan musparin. Allpasapa salqa puma kasqaykita rikuspa. Sutiykita yuyarispan llapan ayuykita kirin. Musuq kawsayta maskharispa. Allin ñanman thaskirinapaq. Pedro Willkapasa mururqumantapacha. Huk p'unchay lluqsirqamusqa ashwan qhari llaqtakama. Españolpaq punkunkama. Ay, pasaqllakisqapunin kashani. Imayllawanqa chukunanqa wiraqocha corregidor. Wishch'upullawanqa puninchari. Manañacha hayk'aqpis kasikiqa astawan kasaqchu. Imanallasaq. Ay, maytaq chay Manuela. Ignacia! Panay, Ignacia! Maypitaq kashanki? Imanasunkitaq turay? Imamantataq sinchi llakisqari kashanki? Ay, panay! Yachallawaq! Pasaqtan kulerashani. Imanaykuchus chay qatayniyki indio Pedro Willkapasa paymin pasaqta kulerachiwan panay. Chayraykun llakisqa hinaspapis kulerasqan kashani. Hinari kunan imanataq ruwan chay Pedro Willkapasari? Ay, yachallawaqpas. Chaqay Pedro Willkapasa huchanraykun kay hina llakisqa kashani. Paymin chay hinantin ayllukunamanta indiokunata huñushan. Hinaspataq nuqaniqman wiraqocha corregidorman chiqaniqmanmin sayariyta yanashanku. Chayraykun kay hina kulerasqa kani. Hinaspapis manan payqa ima nisqaytapis uyariwanchu. Manan kasuwanchu ima kamachisqaytapas. Ichaqa wiraqocha corregidorqa ninmin. Wañurquchinqas. Mana nuqaqa ima huchawaqpaqs kasaqchu. Panay. Imanantaq chay Pedrota luqhiyanñachu? Ari luqhi hinapuni. Hinapuni payqa. Payqa ahinapuni. Imamantapis kallpacharikuq hinaqa imatapis ruwanpuni. Chaymantapis payqa chaninninpi anillantaq. Pasaqtapunitaq chay corregidorqa imantapis qichukushallan indiokunamanta. Imayna chaninninpi kanman? Uyariway panay. Manan nuqaqa ima huchawaqpaqchu kasaq. Ichaqa wiraqocha corregidorqa allquta hinas wañurquchinqa niwanmin. Ay, maypachachus yachanqa hina. Kawallukunawanmin ch'usaqmanraq tukarquchinqa ninmin. Ichaqa panay, nuqaqa manan ima huchayuqpaqchu kasaq. Imaraykuchus wiraqocha corregidorqa allquta hinas wañurquchinqa ahinatan niwan. Maypachachus payqa yachanqa. Kawallukunawan ch'usaqmansis tukurquchinqa ninmin. Astawanpas panay, rillasaqña imaraykuchus ashka indiokunatan huñunay kashan. Rillasaqña tupananchis kama panay. Tupananchis kama ama sinchita llakikunkichu. Sumaqllata purikunki. Rillasaqña. Muñani llaqtapiqa Diego Choquehuanca waqarichisqami llapan ayllupi tiyaq runakunaman. Ajinamanta Pedro Willkapasaq munaynin kallpawan hatarinanpaq. Yaw! Uyariwaychis! Yaw! Muñani llaqtapi tiyaq runakuna! Maypitaq kaskinkichis? Maypi kashayku! Kamunchis usqhayta! Wasimanta wasin purispa aparqamunku llapan qharikunata. Imaraykuchus manañan waynakuna kapuqchu kasqa. Yaqapas llapan waynakunaqa Potosí llaqtaman apasqa kasqanku. Uyarichis, llapanpas. Nuqan waqachimusaykichis imaraykuchus kunanmanta chaqaynaqmanmin. Kay España llaqtaq larunmantan sayarisunchis llapanpas. Paykunaq soldarunkunan kasunchis kunanmanta ñapaqman. Paykunawan kuskan puririsunchis. Allinmi. Imapaqtaqri cacique Diego? Ah! Nuqanchisqa haqay indio Pedro Willkapasatan Carcelman wisqachisun imaraykuchus payqa mana allinkunatan mururqu ayllupi ruwaykushan. Chayraykun chaypaqmi nuqa waqarichiykichis. Wiraqus kasiki, nuqayku kaypiqa huk hayka machukunallallan qhipakapuyku. Imaninki? Chaymantapis Kay machukunata kayñachu kaypi qhiparin. Ari, Nuqaykuqa kay tukuy runami Muñani chiqnikun. ayllupitaqmi kayku. Chaymantapis minatu ukhumanta apakapunkuqa waynan waynataqa. Nuqaykuna imaynatas kaymanta ripusaqkuni. Wañunaykukamapis kasasaqku. Nuqayku kasikiykuchkanki. Pedro Vilcapasa nuqayku kasikiykuqa. Qampas Ay, maninkis! Kallaychis, carajo! Uyariwaychis! Manachu yachankichis pitaq nuqa kani chayta? Uriqami, mana yachankichu. Qankunapis, warmikunapis, machu puntanpis, pikunachus qhipakunkis, llapanmin purinaykichis. Imaraykuchus, España llaqta runakunaqa kallpayuqmin, atiyniyuqmin. Qhipantan munaspa mana munaspa purinaykichis. Nuqayku Haku, haku! Tumsachun España llaqta! Luqsi, Ch'isiyaykuy chiqaniqmanqa ña tukuy runakunaqa hina machupacha hina tukuymanta puririrqanku. Chaykama Muñani llaqtapi pasashkaqtinqa Azángaro llaqtapiqa chay ch'isiyaykuypiqa tukuy runakunaqa punchunkuta churaykukuspa tawnanta aysarikuspa llapa machun machu runakunaqa puririyta qallarirqanku kay kasikiq qhipanta. Chaykuna Muñani llaqtapi pasashkaqtinqa Azángaro llaqtapiqa manaraqmi yachakurqanchu Pedro Vilcapasa achka runakunawan kashkaqta. Achka español yuraq runakunan ayllupi tiyaqqa wamasikuna hump'iyninwanqa kallpanchaykukurqanku. Manachunan kay hatun yuyayqa qhipaman kutirinmanchu. Imaraykuchus chaqay tukuy runakunam waynalla wayna Azángaro llaqtapiqa sayaykuspa kashkanku. Chay p'unchay qhipamantataqmi kay machun machuntaq chayaykullanqañataq. Huk'ucha qarachamanta, huk'ucha qarachamanta, qarasakuta ruwachipusqayki, sapa puqllaypi tusukunaykipaq, sapa puqllaypi qhashwakunaykipaq. Ama turiamuaychischu, imatataq chayta nishawankichis? Imatacha ruwashankichis? Ama uyariy chaykunata panachay. Hinapuni haqaykuna kanchik, panaykuna, hinapuni. Panachay, nuqa purishani muru urqu ayllutan. Pedro Vilcapasatan mashkashani, paywan tupayta munashani panachay. Ah, mashkashanki Pedrotachu. Ari panachay, icha riqsinkichu panachay icha. Willariwankimi panachay. Chaypichu kashan, riqsinipuni. Tapurquyta munashayki. Ima panachay? Chiqachu cacique José Gabriel Condorcanqui Tupac Amaru. Sipirqun corregidor Arriagata. Ah, mana chaykunata yachanichu panay. Aswanpas ripullasaqni panachay. Ima sutiyki panachay, mana willawanki sutiykita, willariwaypuniya panay. Angélica Sevilla nuqaq sumaq rashay. Ay, munay, qan hinami kasqa sutiyki munaycha. Ah. Uqun chaykunan tuparikusunchis panachay, allinta parlarikusunchis. Suyariway, suyariway, qan manataq imach sumaq rashayki niwankichu qa. Ah, nuqa sutiy panachay, Andresmi sutiy. Ah, Andrés. Ripullasaqni panachay. Ay, panachay, manapun saqirqi munashaykichu qanta panachay. Tupananchiskama, Andrés. Uqun chaykunañacha allinta qhusparakisunchis panachay. Am chayta niwaychu. Ahinatam kay iskay wayna sipaskunaqa asirikuspa mananarikuspam kacharparinakurqanku. Uqtaq muru urqu ayllu laruman ripun. Uqkaqtaq llaqta laruman waykumpun. Kay waynamanqa tiyunmi kachamusqa Qusqu llaqtamanta. Andrés Tupac Amaru millay wayna. Kay hatun qulla suyupiqa ña qallarirqanña maqanakuyqa. Muru urqu larupiqa 20 waranqa qhichwa runakunan ña wakiykuchisqaña karqanku maqanakuyman waykuykunankupaq. Imanasunmi mamacha Manuela. Azángarota haykullasunñachu. Amarachu imaninkiqa mamacha. Suyarikuyraq Pedro. Amaraq waykusunchu. Maypitaq soltarukuna puñunqankuri. Soltarukunaqa cuartelpi puñunku niwankitaq. Ari mamacha Manuela. Qampaq yuyaychakuyniykiqa allinpuni kanman nuqapaqqa. Ari. Ari, tukumusunraq. Cuartel nisqapin soldadokunaqa tiyan. Chayqa tiqsisqallaraq kashan. Moro urqupi chayqa chaytaraq nishanki hina allinta tukuykamusunchis. Chaymanta qallarishunchis. Awqanakuyta. Aha, chaypin puñunqanku. Chaypi mikhunqanku. Chayman chayanqanku. Hina kaqtinqa chaytaraq tukurquchisun hinasparaq risun, Pedro. Hina kaqtinqa llapan wayqinchiskunata nillasaqña llank'arisunraq nispariki. Wayqipanaykuna! Manaraq Asangaroman haykushaspanchismi. Tukurqamusunchis wasinchistaraq, cuarteltaraq tukumusunchis, llapanchis chaypi tiyananchispaq, kutishunchis alinta, tukucharqamuspataq, llapanchis haykushunchis Asangaro llaqtaman wayqiykuna. Ahinatan paykunaqa ancha munay sumaq kallpawanmi yaqa yaqa kay llaqtamanqa chinkaykunku. Ichataqmari taytanmi chaqaqmantapas tukuy runamanqa kallpancharirqan. Chaypitaqmari kallpawana kay hallp'a mamamanqa yuyarinku tukuymanta. Sapankami apaykamunku hina kukata, hinallataq wakinkunaqa alcoholchata apaykamunku, wakinkunataq t'ikata q'ipirimuspa puririnku. Tukuymantan huk llikllata mast'arparispataq kay hallp'a mamamanqa yuyarinku. Ichataq mari paykunaqa kay mamaman yuyarispaqa tukuy iñiyninkunawanmi paykunaqa qunquriykukusparaq kay hallp'a mamamanqa yuyarirqanku. Ña churaykamuychis kay chawpiman. Pedro. Wayqiykuna panaykuna. Pachamamanchisqa. Paykunaqa rimapayawanchis. Manan uyarinchischu kay kukakunaq chawpintan niwanchis, willawanchis, yuyaychawanchis. Wayqiykuna panaykuna. Akuliyninchispin riparanchis. Chayqa akuliykusunchis, hallpaykusunchis. Paymi lliqta mamitay. Ay mamacha Manuela. Kikin kikin. Ña maytaq apamusqaykichis sapanka churaykamuychis chaypi chawpipi. Allin allin allin. Pedrucha, wawqillay. Maytaq imakunataq kaymi kashan papay. Churarikusunchis. Papay, papay. Ima unqusqa runakunapaqpis churaykusunchis wayqinchiskuna. Tukuypaq, tukuypaq. Kunani akuliykusunmanchu. Apu Choquechampi. Haywasqan kanki. Apu Surupana. Haywasqan kanki. Pachamama Santa Tierrayku. Qampis yuyarisqan kanki. Allin qhapaq. Ilampu. Hatun mama qocha Titicaca. Yuyarisqan kanki. Kaypin qanman apachimuykichis. Kunan p'unchay hamuq p'unchaykunapi allin kawsaykunata allin ñanta rikurichiwaykiku. Qankunaq makiykipin ñuqaq maqanakuyniyku. Kunanqa wayqiykuna panaykuna akuliykurisun sapanka kukanchista k'intukusqaykichista. Ari wayqiykuna panaykuna. Pachamamanchisqa parlayllañan mana parlanchu. Aswanpis nuqanchistaqa uyariwanchismi hinallataqmi qhawakuwanchis mamanchis hina. Chayrayku akuliykusunchis kay kuka chawpintan, kuka raphi chawpintan nuqanchistaqa willawanchis imayna purinanchista. Sapankansa akuliykusun. Akulirisun, akulirisun. Mamacha Manuela mayta ch'uspay. Kaypi kashan Pedro. Miskitaqa hinaqa allinmi. Miskitam akuliykuni nuqapis. Ahinatan paykunaqa Kay ancha munay khukarapita kaniykunku. Hinallataq kay Pedroqa 15 khukarapita hap'ispataq mari kay ch'uya nisqa laruman churaykuspataq sapanka laruman chayqa phukuran. Ichaymantataq mari sapanka chayta rikuspaqa qhipanta qatimullankutaq. Akuliykusunchis wayqiykuna panaykuna. Akuliykusun. Uqaq wayra hinan hamunqa urqu apukunan huk qhari kallpasapa qhariman tukuspa nuqanchispaq chawpintan apunchiskunaqa puririnqa hinan thaskiyta allin ñanta qallaykusunchis wayqiykuna panaykuna. Wayqiykuna t'uqaq wayraq chawpintan hamunqa apunchiskuna kallpasapa qhariman tukusqa. Paykuna kushkan puririshunchis. Tiqsi muyuntin hallp'a ruruchiq inka yawarniyuq wayqanchiskunan sayarinqa hinan taririshunchis kusisqa puriyta kay hallp'a pachapi. T'ikaq q'apayninkuna hinaraqmi q'aparinqa tawantin suyupin kusisqa kawsayninchis llapan wayqipanakunaqta qhariqta warmiqta llapan wawaqta hinallataq machu runakunaqta wayqiykuna akuliykusunchis haspataq llank'ayta qallarishunchis. Akuliykusun. Ahinatan paykunaqa ancha munakuy sunquwanmi akllaykukunku sapanka wawamasi 15 kukarapitakama. Chaytataq mariqunku kay apu wiraquchaman. Paytaq mari sapankapaq yayamanta mañaripuspa churaykun kay hatun masajunkuymanqa. Ichaymantataq wakinkunaqa pirqaykushkanku q'awapi munayta qhatuchaq q'awakunawan ña hap'iykuchinqankuña. Hinaspataqa payqa huqarin kay ancha munay sumaq hallp'aman churasqa chaytaqa qariykushkanku kunanqa kay kuka huqarisqataqa kanaykapunqanku. Ichataq mari chayqa huk hayk'a wawamasikunaqa kay puruma pampaman rinku chaypitaq t'uquta t'uqurqamushkanku. Chaymanmi kay ushphataqa p'ampaykapunqanku. Hinaspataq ya kunanqa paykunaq pinsayninkuqa kashami chaqay muru urqu chiqaniqpi huk munay sumaq hatun wasita hatarichinankupaq. Chayqa ña qallaykunqankuña. Wayqiykuna kunanqa qallaykullasunña cuartel general wasichayta. Ichuta q'ipimuychis k'aspita. Hinallataq chaqay turriunkunata luma puntakunapi enemigukuna qhawanapaq. Wakinkuna richunku luma urquta y wakinkunataq pampalarupi caballo canchata ruwamusunchis. Ari wayqiy allin kashan wayqinchis nishan hina. Hinallataq mamacha Manuela pananchiskunawantaq wayk'umunqa. Rillasunña. Rumitapas aparimuy waqiysi. Ahinatan paykunaqa tukuymanta llank'ayuspa kasharqanku. Hina hatun hina huch'uy wawamasis. Wakinkunaqa urqu kinraylarmanta, wakinkunataq qasqan urqu chaki kinraypi, hinallataq wakinkunaqa pampalarupi. Warmi wawamasikunataqa mikhuyta wayk'uyta qallarirqanku llapan llank'aqkunapaq. Tukuymantam llank'ayunku jornal p'unchayta. Pedro Willka Pasa, huk hatun willarikuy Pachamama Radio llank'arisqan. Hinallataq Instituto de Desarrollo, Educación y Asesoría Legal nisqa sutiyuq Puno llaqtamanta pacha. Murun urqupi sayarimusqa, allin kawsaytas maskarimuspa, wakcha llaqtata hatarichispa, yuraq awqata mana munaspa. Aswan allin willarikuq wayqipanakunan kay Puno suyumanta llank'arimun kay hatun willarikuyta. Kutirimunayku kamaña.